Ищите низкие цены на рекламу, они здесь. ТВ и радио на Патриаршей. Наши цены не растут. Заказ рекламы по телефону 42 28 28. Марий Элыште «Сеҥымаш салют» калык усталык фестиваль мучашлалтын. Калык ончылно мурышо да куштышо ансамбль, театр да фольклор коллектив-влак выступатленыт. Фестивальым иктешлымеке, эн сай номер-влакым гала-концертыш темлат, а тудо кудымшо майыште лиеш. И все о той весне. Лачак тыгай лӱман муро дене Марий Турек да Медведево районласе коллектив-влакын усталык ончот концертышт почылтын. Марий Турек районын «Фантазия» лӱман йоча хоржо «Сеҥымаш салют» калык усталык фестивальлан кӱлеш семын ямдылалтын. Сар нерген муро, келшыше вургем, фото да видеоматериал чылажат 1942-1945 ийласе шучко пагытым шарныкта. Ме тиде пайремлан школыштак ямдылалтынна, кажне класс посна заданийым шукта, тыгак стенгазетым ыштенна. Тӱрлӧ модыш-влак эртаралтыт, сар нерген мурым муренна, ветеран-влак дене вашлийына, нунын подвигыштым шарналтена. Сандене тиде мероприятийышкат уло кумылын ушненна. «Сеҥымаш салют» фестивальлан ме тыршен ямдылалтынна, чӱчкыдын вашлийынна, репетицийым эртаренна. Ансамбльын кажне участникше ты мероприятийыш логалаш шонен, но ме коло солистым гына конденна. И все о той весне. Не спешите уйти, ветераны войны, когда кончится война. Лачак нине композиций-влак сцена гыч йоҥгалтыныт. Марий Турек район гыч кугу сарышке 13 тӱжем еҥ каен, тышечын 6 тӱжем нарыже увер деч посна йомын. Тачысе кечылан ты районышто 12 ветеран, 163 тылан труженикше да 52 тулык вате ила. Нуным шарныме лӱмеш районышто ий еда ятыр мероприятий эртаралтеш, а 215 ий шарнымаш идалык тидлан сай шӱкалтышым ышта. Майыште кугу мероприятий вашеш ветеран-влаклан концерт программым ямдылат. А «Сеҥымаш салют» фестиваль шке шотан полыш семын лиеш. Концертыште Марий Турек районын 106 представительже участвоватлен. Ме тышке районышто илыше чыла национальностьым чумыренна: марий, руш, татар, удмурт. Концертыште чыла жанрым ончыкташ тыршенна. Тыште мурышо да куштышо ансамбль, театр да фольклор коллектив-влак лийыныт. Положений дене келшышын «Сеҥымаш салют» фестивальыште кажне каныш кечын кок район выступатлен. Тыге 2 мартыште Марий Турек деч посна Медведево районын представительже-влакат театр сынан постановкыж дене выступатленыт. Чылаже 300 наре еҥ. Изижат-кугужат тиде мероприятийлан кыртмен ямдылалтыныт. Тиде радамыште 30 еҥан «Весела кумыл» фольклор ансамбльым палемдыман. Мемнан ансамбльлан пеш кугу тыгай мо толын пиал лийын, тыгай тиде кугу мероприятийыште шкенан койышым ончыктыман. Тиде 70 ий кодшо эртыше тыгай кугу сарым эртыме мероприятийым ончыкташ мемнан район, Медведево район гычын, вот мемнан фольклорный ансамбль «Весела кумыл» толын. Тыгай мероприятий пеш шуко полышым пуа, тунемашыште, шкенан ожнысо жапым, историйым мемнан республикыным палаш нунылан палаш кӱлеш. Чыла тидым ончен, нуно тидым палаш, шотлаш тӱҥалтаклаш. Медведево район гыч кугу сарышке 11 тӱжем еҥ каен. 4 тӱжемже курымешлан сӧй пасуэш кодын. Тыгак ты районышто 13 ӱдырамаш фронтовик лийын. Нунын лӱмышт курымешлан кугу буква дене возалт кодын. Лачак тидым Медведево районысо книгагудо пашаеҥ-влакын ыштыме стендышт ойла. «Сеҥымаш салют» фестивальышке Медведево районысо рӱдӧ книгагудо «Фото с фронта» лӱман проектым конден. Тыгай проектым ямдылаш шонымаш эше 2 ийлаштак шочын. Фотосӱрет ден материалым ме пырчын-пырчын погенна. Садланак акцийым увертаренна ыле. Тачысе кечылан сар жапысе 100 фотосӱрет уло. Еҥ-влакат уло кумылын родо-тукым, пошкудо-влакын фотосӱретыштым кондат, а стендышке 40 пашам вераҥденна. Ты стенд деч посна Марий Турек да Медведево районласе кидмастар-влак шке гыч ыштыме ӱзгарыштым конденыт. Нуно калык усталык фестивальлан у тӱсым да у сыным пуртеныт. Республикысе фестивальлан сай иктешлымашым ыштеныт. Тыге «Сеҥымаш салют» фестиваль мучашлалтын. 3 майыште эн сай коллектив-влак гала-концертыште выступатлаш тӱҥалыт. У Увеличьте ваши продажи, обеспечьте рост ваших доходов, привлеките внимание к вашему бизнесу. Мы знаем, как это сделать. Реклама на радио и телевидении, ТВ и радио на Патриаршей. Реклама прозвучит именно тогда, когда это необходимо. Каждая рекламная кампания разрабатывается индивидуально, и мы гарантируем эффективность рекламы. ТВ и радио на Патриаршей снижает цены на производство и размещение рекламы. Убедитесь лично. 42 28 28. Реклама на радио и телевидении. 42 28 28.